ni Tuhatta Yesus Kristus. Sadarion, marlas ni roha dohita makalason basa-basa dohot pasu-pasu ni debata. O debata nasokal nasangat jalan awadia, hodo namano palangin do tanaon, rodi saluhut isina. Sai di sarihoko do narikot di ngolu ni saluhut na makaporsiay ho. Atong amadoro hanami marulupulot lau mamuji pasangat penho. Kamu akaduman ibagasan pangiring itu hatta boy hita rosian bagasta lau mangadopi gok kondo jow-jow ni hasutota marningot dengan basa dohot asini rohani di bata boy keluarga ni amang opusanu marbun kap dohot kinang guru siregar di napasahat adat sulang-sulang lagok na sida sadarion alani i tay dehon ma Maras di roha itaun mahu di debata Maya sini rohanai rohamaku rohakai tubanu nama domui disosada rio disosada rio marhite-hite guar ni debata ama dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guar ni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Pinuji ma debata ama ni Tuhatta Yesus Kristus na upasu-pasuan tuhita ragam ni pasu-pasu patodion siyan banua gijang di bagasan Kristus Tuhattai. Au dibilik dohita di bagasan ibana atoran seojak dopetana on asa badia hita jala suasu rahat dia dopan nai di bagasan holom ni rohanai Marlas ni roha duhami marhaposan tuguarna nabadiai duhami. Tuhan ale Jehovah apartu nami dio Martangi yang mahita ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para si roha jala perdinggan basa doho namandok mauliati duhami tuho marhite pesta adat nami sadarion ope say marasini roha mahodi amanami amang opusanu marbun dohot inang boru siregar asa say toktong nasida masih haholongan pasu-pasu na maragamili gunung humatu keluarga rabdohod pinupatna na pasauton patik mido hami hopar wadak nami ima na pasangapon hula-hula manat mardongat tuhu dohot elek marboru jala utangan manang todong ni hasuhuton asa toktong nasida marniang nilaka manopot ulaunon marsangap warmu na badiai marhite ulaun dohot pambahinan nami ala ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita.
Imana nienet sian 5 Musa bidnu 20 mamuka may sian ayat 2 sahat ayat 1. Songgok matuho suing aka pasu-pasuon. Jala pasahaton na tuho molo ditangihon roham suara ni Jehovah di matang. Pasu-pasuon namaho di bagasan huta, pasu-pasuon naho uhud di dada. Pasu-pasuon na parkue ni portian mi, dohot parkue ni tanomi. Pasu-pasuon nama sinur akador biang, lombun dohot biru-biru. Pasu-pasuon na itang do kemudian. Pasu-pasuon na ho lahubongot, jala pasu-pasuon na ho lauruan, ima sahat na. Mertua doakan atu mangihon hata ni depatan, jala na upeusa. Amin. Ariondo na jinadihon ni Jehovah. Marolo-polo jala marlasni roha mahita di sini. Alba sana pak maho ia di Jehovah sehoma mabermajari. Keluarga Serega. Roham nagodani, roham itu julung, asa pasu-pasuamu, borgo elanano, asa torok pinakpan, do kerjang minumu, nang pasu-pasu pada gingon, do patok dia. Para si roha do Jehovah, jala parkolong ni roha, rodi saliling nililing. Dari Jehovah, saya berbohong berdoa, galas sambung, okos ni roha dia dokan ni bohim, akka hasudungan ni roha do di siamumu, saliling ni lilingna. Ale Tuhan, saya jari mahami mamilangi ari-ari ni ngulunami. Asalam talup hami pasangat pokok. Mulu di luas ho hami nuai marlas ni roha. Dinapasahat adat sulang-sulang nagok di tikyon. Say luas mahami di bagasan lo maniroham. Asa terjalohami ragam ni pasu-pasu tujuanon. Jehovah, saya nagado tentang batuan di hami. Asa mahapos ako ho hami saliling di mulon. Ibahini pilit mahanguluani. Asa mangulu ho dohot pinoparmu sogot. Amin. Pinasahat makor sian keluarga masuguton. Modo Yesus domani las roha Yesus si pamurupi las roha Hota poseami dohot posti rohami madomaton Yesus si las roha Las roha
Martang yang mahita, puji-pujian do hasang hapon di pasaha rohanami tua dupamu di Tuhan. Takas sapamotoam, dina babuhi hami di Tuhan. Hami namar hula-hula merburu di bagasan manuguto. Totong basam namir di tonga-tonga nami. Boy hami baju di bagasan hahi paso. Tuhan nabasa marsaka dohani le Tuhan na berhula-hula merburu. Dina patuba edet pangedetiun edet nago. Ima pemurun nami markal bengkau. Tuhami hula-hula na marga siriga. Tuhan nabasa petulus mai ulau namyo di gagasan las niroha. Petulus yang nama muka saat tu nama ngujungnya li Tuhan di gagasan las niroha do hasan. Patu pamali tuan ulau namyo pangalapan pasu baik sangat iho mermulia guaram wali Tuhan terpuji-puji nami. Tuhan nabasa dina dileho kodua di Tuhan. Na posomi pasaur kon hatam Tuhami namar hula-hula matbun namar holong niroha suat tomaya di Tuhan maruna marparpui di tonga-tonga nami tujulan nero terlumomi di bonani hasuhutun dari Tuhan margal bengau dobot marga sirida Tuhan nabasa na totong marlaung dosa kami di perdalanan ni hudunami upasahat kami na tuwadupami asa sesahonya di Tuhan asa tutok kami habehan di pas-pasung titik. Hupuji hupasanga magwarmo di Tuhan. Sahat rodi seliling-liling. Amin. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horas marihita saluhuna. Mauliate mah Roma hata ni tuhata manapori hapor siota madongani ulauta sadarion asa dapot las nirohatta ima sonang niroha dohoto dikta alani ommahata ni tuhata na huedet sian Johannes bidu 10 ayat 34 bidok somanon patik nai baru mahuleho tuhamu naing ma masih hahulungan kamu songon holong nirohaku dihamu
naing masongoni dohot tamu masih hahulonga. Aku memberikan perintah baru kepadamu, yaitu supaya kamu saling mengasihi sama seperti aku telah mengasihi kamu. Demikian pula kamu harus saling mengasihi. Ima sahakna. Buat Amang Haji Sulaiman, luar biasa Mang, ya Mang. Seorang agama Muslim bisa bersama ibadah melalui adat pesta hari ini. Angkat jempol ya Mang. Biasanya alarong do tulak kusongoni ya sian Kristen masuk gawe Islam gawe fanatik do. Luar biasa do tulak ko gawe haji do nuai. Moloro tulak ko dibuat do idahan na nasi bungkus. Songoni doa Mang tahe dan nate haru kebaktian rapak kita kan. Iyo. Kalau dari pertuturannya pendeta ini jadi orang tuamu, kira-kira itulah. Ada emang buruh dah, terus maruhaku dah sudah tata di debata pasahatum nami di tengah-tengah ni udota. Dihamu keluarga besar marga Lubanggaon dohot keluarga besar Siregar. Odo di dok debata. Patik nai baruma hulehot dihamu. Dia ngapati nai baru ombak naing masih haholongan kamu. Ternyata di sini rahasia di debata. Itulah kehidupan orang percaya, supaya saling mengasihi. Tutu murado matok ate songon nama balik kutangan murah ya. Untuk melaksanakan kasih itu, ternyata disitulah banyak pergumulan kita. Dan songon murani nama dok masih hagolongan. Matani hong majolo, didok makin patik nai baru mahulehot dihamo. Totu sureno halak lomoro hana molojupang nai baru. Yaki doau di marga Siregar do marga Lubanggaon kira suarong do rahasia kamu naso makalomohon na baru. Jalamuba do las niroha muladong na baru di Gunuta. Daksual argana na kurokon. Coba molo tukso separangan dosa bumi di bayi. Ada kena baru di pejit do bebe jumunokan na sarupa hubering do jumuno. Sa siraga pidain na kan. Unak sopat ho na orbuk, una abui. Ito hatod do ito ubus. Turnita do irupani. Nakin hudo, satu pun manusia tidak ada yang sempurna karena dosa. Ngapa di taau dan sikopau. Dan anong nasikop tidak ada yang sempurna di mata Tuhan. Tetapi tadok mau liate kita telah disempurnakan melalui penebusan dosa. Nuai Roma Yesus madok tuhita masih haholonga mahamu songon holong nirohaku digamu atau asa jupang holong nirohai. Yesus menunjukkan kasihnya. Ima holong nangpe manang holong agape didok molo halabata madok molo madok holong agape gabe didok ma agiape ido tong ada tega pola marpumuhitan wan dison habis tiki habis biaya anggodang cupang de holongia to siswa ada duit kan ido ai dihukupi holongido gudang dihakurangan isi horana suaro kahurangan alai marhite hahurangan taido ubay gabiradi di batama di bagasan Kristus peluahu kita
atau ima tangyang nami, ima pangiduan nami, asa jupang akan nauli na dinggan, tarida may ito siya pakahinan kan, tapi tuduhon may, asa unak ko na dihata holongi, tarida may dipakai di bata pa rin na tuntanway. Tuhan memberkati, dulot ta sa darion. Khusus na madiamang upusamon, mauliati madiamang dan, mauliati amang, torcok kamu mamang, napi berbeda hitanwain dalam situasi iman, alai di sido di pamurah hitayaran atuari no berbeda-beda sifat tati tutuari no berbeda-beda pikiran ta berbeda karakter ta berbeda hamudo hotami berbeda hita asugari suatu perbedaan dan berlapatan nguluon bertanya kita oleh Jehovah sebau di bagasan Kristus Tuhan nami na upasuh-pasuh Tuhan ragam di pasu-pasu pandagi kondang partot dia di baju pakukuhan nuang di halaman on ima dilas nirohan nami pesta adat sulak-sulang nagok ima opusamon lubang gaul doho inang boru sirega laos dison matutu otangan sudia ke keluarga na tua-tua ke raja doho inang suripada pasahato tangi yang nami asa tontong di bagasan las niroha kami mangulup podamin dohot hasadau di tengah-tengah nami totoman ihot di hasadau kami dongani sian nama muka satu nama kunjungi todi porbadiama nama ngarahut kami dulon nami sadario marsanga maguarmu las maruhan nami damen manontong di tengah-tengah nami sesa dosa nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin marende kita papasahat pilihan tak Tatanya koma piliata ale debata amanami nadi banu agijang horo haroroan ni saluhut sileo leo nadinggan dohot na saulibasa na maliutus hubasa hatami ma siya nanilihomi tuhami pilihan nami tuho sajalo may gabuap na utus di jolom pasu may jalaramuti asaho parhasiat kami pilihanon pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion buhay maruhan nami marhiti-hiti to din asalam utadahami gurang ni sileo-leo ni tuhami asalam girgir hami madok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami
Amin rahmahita madok tangiang hatobatay. Alia manami na di banagijang. Say pinurbadia maguarmo. Say Roma harajarmo. Say sa ngalaman yoham di banotongan song na di banagijang. Leo matuhani sa darion hangulua siya pari. Siya sama dosa nani sama panisanani. Di dosa di doan namar dosa tuhani. Una kami itu pamujunan. Balua mahani siya pangago. Ay horo na punara jaon. Do tagugun. Rodi sa ngapon sa liling nililing na. Amin. Asiniruhan ni Tuhan ta Jesus Kristus. Holong ni rohani di bata amay. Dohot. Par sa oran nito di purbadia ma. Madongani hamuna sa luhut na. Oras marita saluna. Selalu. Dari zon permusik kami, dokter kami di zon. Dan dapat tuduhan marokkan. Dan dapat tuduhan hamarau. Patuduhan sedari roha, labuni patu pahami, arat nago bulan nami, marga sibegar. Masa sebab pendeta Tuhan yang menonton mahami apa permusik kami. Masih atur mula-mula, masih atur mula topa. Bendamang mau kodang mula-mula, los perung waktu kodang sompa. Berarti permusik kami ada pada musiknya kami marulupolo topiknya. Jadi di batu pahami arat agok bulan nabi. Bolate, asik para orasan, ya bisa subuton, benda musik dia ti. Tadi aku coba.
dia umpan musik nami. Tuhan apa sobiton, pajumpa kita di bagasan kelas roa, pas di bagasan radio, tapat lupa ada nabok tula ulata marga siregan. Jadi dia mama, di balik kali roa nami, naruh bisa taruh pakarat Tuhan, kalau Tuhan apa sobiton, pas dia pe, anak anak taruh kita, so dia pe dalam di galak sen hami, akan nadi hutan, ada potong mama, mengawa pe dulu sebelum kita tuh di galak ni hami akan nadi udang nadi hutan, udah nadi udang nadi yang di ada nioti na di tadi berdama ilo dapat dulu balik dari roha na roha musa tano pangaratuan baju paita di Makassar nas roha tuh apa sobito jadi ini apa sendok itu tua tinari na hotor wakuliah ka ebede mau menonton pekada apa itu kan aku do hebe so dia pedo sebelum nas mamadai dia apa musik nami baju dulu nas roha nami ada di Makassar kai pasu doro aman do inak satano pangaratuan ini patungan nami do dalam digalak so lima yang permusik nami.
tuma kita saluhuna so ni ma di amanami do di nanami bangsa tikyo di dalam negara na batu bahami san hame ko para paso kita kada do na di huta para babena pakadama dangala di huli nami tang na tulis nami ido ko na tarpatu bahami manalo ko na kadama kagalak san hame kada do muna so no kan do do si do nami asa marasa rin na hortikultik ni bona ni tela na kami yang kada tuam na makuri pasarin na di huta do na suhana jadi lani dia buat bang tonggi itu bisa asim tu sira pat ko didaba so dia pegaran na patu pahami so ni masih ron nabi tu akan tu dalam do ude so ni mana dida saluna tutur pasarian boleh no so duwe salor kasih patu wata to kagalang dia kaulota kana barharonan to ka ari nanen ro so ni masih ron ko tu hita saluna jadi ada saluna do ula-ulana ro kuruna asarau pasadon nami tu hamuna pamoron nami asarau hamuna boru bere bere hela nami saluna suni mana saboru nami sanggijak satu boru bere do bere be roma musaluna jadi apa permusik nami di le niat naluhut ko ale di jod le sangkuman naluhut sayo mana dekat dari ope akatula ide kamu suman aka hiburan jadi ada nami atau pemahami tuamu ba tukso dia pe non saron nami aka tulang aka le kanyang mau ba tukol matsopa pe non saron nami ras parohani aka udah nami dia temado di aka udah nami untuk gula-gula padung ma tukol magsapa wala tena
hamu ima di nasa ulau kita bangsa tikyo nama nasrawa kita nabuhi tapasa sulang pulau nata narga sinega jadi pada pahamu nero jadi sopa kuhanya kau hula muna soalnya kau tua bingung kamu nero kuhanya kau memboros jumului mana mardonga tubuh pedek marboru sopa hula kuhanya kami lo kina sopa di hamuna hula patu pahamuna lo marbunga-bunga tangan nabi do pinatupan di pamaret kata jadi melatih madi hamuna saya kornabe to tomat dari mata asal dia pas dua tong waktu gabina kalau tangan muna tutir nak kapasara diamu pegeser dua hamu tujuan ngajon pas dia dari mata dia muna dia kapilo parmuna kalau kami kamar bere bro kamar pauku dia kudu magorong matumat kadong dia kapar sikola di mata atau kalau bisu kok apistaran lo tamano dia kalau mabuan lalu di karejo ipajuru tuan atau karejo kana taman molo tu nabo karejo pe tidak bay di mata tu karejo tidak bay makapangkat dia mula kapamoro nami molo tu nabo pe mana dulu yang karoka di kaperkele nami tujuan naryo andia matong di tuan roka gabe roka horas roka nasar matua nabo mas pas kusukuran tua ka ane bro mas pero nami kita mata di bata dapat ada duluan jumpa dengan amuna asal erong di bata dia amuna agabion amorao asangato yakka ari nani asal sinong do dia pasti ron nami tu amuna kasarung pamura nami cuma asal dori semua doras adopsi pura-pura toh historis bagus saya una pamura nami ora soras saur matong jalan apa kami do tidak balik ke rohamu asal apa kali pasita Roma anak kau ulah muna pasaton sabi-sabi nauli sabi-sabi dari kan tu amuna kapamura